Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cónibar, 8 tarík Ogost 2020. Aijja foóila cúrut hóbor ókkolór surhí. Amerika edde ASEAN sáñtor mocuwarat Malaysiar torfóttun Ruáingar mosala hól ofán Amerikar torfóttun modotor dorhás. Bangladecót aró duizon Ruáinga rifuzi ókkolóttun korona vairas biyaram lot faiyé dé hálot. Mog bagi AA dhaire NCA r mocuwaralla Bormar hókumote dawot no de, ar Bormar 2020r elekcon bútor karwai. Facebookor torfóttu inkar goijjé UN usol tokkar kut ICJ t mozlum Ruáingar jenosaidor zulumor keisor fúañti asé dé Gambiyar decór dorhásore. Aijjar hóboror kúlasa. ASEAN, Association of Southeast Asia Nation, doccán dec ola dhái baindé dé aijja 8 tarík Ogost óile 53 bosór furaiyé gái. Foóila cúrut fañssán dec loiyóre 1967ot mazé baindíl dé. 53 lombor bosóror hísafe Amerikar Foreign Affairor torfóttun Mike Pompeoye cúkuriya zahir gorí mubarekbad zanaiyóre ek ek decór zimmadar ókkol loi telifónottun mocuwara ókkol goijjé dé ére Indonesiar Foreign Affairor Retno Marsudi, Singapore Foreign Affairor Vivian Balakrishnan, Vietnamor Pham Binh Minh, Malaysiar Hisham Uddin edde aró Philippine edde Brunei decór zimmadar ókkol loiyóre mocuwara goijjé dé asé. Hás gorí ére bútottun Malaysia decór torfóttun Foreign Minister Hisham Uddin Husseine Amerikar hókumotor torfóttu modot gorí zaibolla Malaysiat mazé asé dé mozlum Ruáinga rifuzi ókkol ziínore UNHCR loiyóre saájjo modot gorí zadde asé. Aró Malaysia edde UNHCR loiyóre midiyóre razi robbot mai rifuzi ókkolóre raikké dé e mozin aij foijjonto repatriation no óiye dé etolla tin lombor decór hálotor uore mocuwara goijjé. Ére aró kessú parti ókkole aró rifuzi ókkol gosíbolla hoódde asé buli aij foijjonto mosala hól no óiye dé Ruáinga rifuzir hálotore Amerikar torfóttu modot diyóre mosala hól ofán hoiyé dé yó asé. Ziyánore Free Malaysia Today hóborot leikké dé asé. Aró duizon Ruáinga rifuzittún korona vairas biyaram lot faiyé buli Bangladecór Koksbazar elakat asé dé Refugee Commissioner ofisor torfóttu hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Bangladecót 2.5 lakor uore foijjonto decóitta ókkolottún korona vairas biyaram óiye dé asé. Ére Ruáinga rifuzi Koksbazar elakat asé dé ítarar bútore 78 zon foijjonto óiye gái, só zon moijjé dé asé buliyó hoiyé. Aró Bangladecór hókumotor torfóttun faní uiththé dé zaga ókkolot mazé añctho zonor uore foijjonto moijjé dé asé hoi hálotore zanaiyé dé endilla Bangladecór Koksbazar elakat asé dé Ruáinga rifuzi kemp ókkol mousumor zoriya dhufi zagói dé endilla hainda báñgiyóre lussán óde ére Ruáinga rifuzi ókkol zane fúrat asé buli ar ziínore Bangladecót asé dé Koksbazar elakar UN edde international community edde Bangladecór hókumotor torfóttun ehón korona vairas biyaramor thaimot dukkót foijjé dé mozlum Ruáinga ókkolore basai loibolla zorurot óiye dé endilla 300or uore Ruáinga ókkol dhufi zagói dé dhiya Bacáncár dhiyat asé dé ítarare kemot mazé zoldi aníbar zorurot óiye buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bormar 2020-r elekconor karuwair agottún Bormar Penlong elaka mocuwara 4 lombor barore goríbolla hókumotor torfottún hátiyar dóijje dé bagi dhái ókkolore yó dawot diyé dé ére Mog bagi AA dhái nái bóli NCA t mazé sáin dostok no de dé oinno hátiyar dóijje dé bagi dhái háttua asé hoi Bormar State Councilor ofisor hóbor zimmadar zothóiye hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. 2020-r elekconor thaimot mazé ehón Bormat mazé ek ek lalsi ókkol decóitta ókkolore dedde endilla Arkanot mazé larái fozza zulumor zoriya IDP dukkíto ókkol boni aiccé dé ítara bút di faribó ki no faribó sóiyi gorí list foijjonto saité muckilot bóli hóbor ókkolot zanadde asé. Endilla duniyair dhore, ICJ dhore Bormar hókumote kessú Islam dormo manoiya MP ókkolore yó bútot tíyagaraibó hoiyóre karuwai gorédde asé. Mogor aijjattún 8 bosóror uore foijjonto aikkaf óite Arkanot asé dé IDP dukkíto ókkol zaga ínot mazé tái giyé goi. Aij foijjonto nizor zagat mazé no foóñse, Bormar zalem hókumotor ottisar zulumot mazé asé. Ar ítara bút di faribó ki no faribó, hálot yián foijjonto no zane dé endilla. Kessú Rohingya MP ókkol decór bútore Arkanot mazé elekcon bútot tíyaibolla kucíc gorér hoi VOA hóborot mazé lekédde óileyo Arkanor bútore, decór bútore Rohingya MP hoiyóre tíyadde no, ziín Democratic Partyr torfóttun Islam dormo manoiyar bútottu MP hísafe, Musolmanor torfóttu MP hísafe tíyadde ar hálot ókkol ehón foijjonto cánti nai dé íin loiyóre hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Facebookor torfóttun inkar goijjé, Gambiyar torfóttu dorhás goijjé dé yián. Gambiyar torfóttun UN or usol tokkar court ICJ t mazé Rohingya ókkolore Bormar zalem hókumote genocide zulum goijjé dé e mozin ICJ t case soledde hálot loi Gambiya decór torfóttun Facebookor hañsé Jun macot mazé Facebookot asé dé corot ókkol, document ókkol, ziín Bormar zalem hókumote nafrot edde mozlum Rohingya ókkolor uore genocide zulum boni aiyé fán ek ek corot ókkol loiyóre goijjé dé íinore óite Facebook kumpanir torfóttun Facebookor account ókkol ar Facebookor page ókkol Bormar zalem hókumotor zimmadar ókkolor bon goijjíl dé íinor sabut ókkol Facebookor torfóttu dibolla dorhás goijjíl dé asé. Ziyánore Facebook kumpanir torfóttun bicí dhoóñr óla ógona lis óla data ókkol loi có Facebookor torfóttu nelai diya foredde yían Amerikar Washington courtot mazé dorhás goijjé dé e mozin taallukator uore muckil foribó dé endilla ek ek decór dase dhoóñr hálot ókkol boni aibó hoiyóre juab diyé dé asé. Mogor Facebook kumpanir torfóttun fozzát ói aiyé dé edde nafroti hotá ókkol 2018t óite bon gorédde asé bóliyó hoiyé. Arek dhákottún Facebook kumpani miliyóre UN or torfóttu baindé dé IIMM loiyóre mili mozlum ókkolólla international courtot mazé fúañti karuwai gorí zadde asé bóliyó hoiyé. Facebookor torfóttu inkar goijjé dé yíanoré mubarekbad zanaiyóre Bormar ambassador Hok Senge RFA t mazé Facebookor torfóttu policy estemal gorí faisala goijjé dé yían insáf mozin óiye hoi hoiyé diyó asé. Mogor Facebookor torfóttu data ókkol, list ókkol, account ókkol, Facebook page ókkol nelai diyat mazé case aró bicí dhoóñr ói zaiboi dé hálot hoiyóre keccúye antas gorí ek ek bek dec ókkole basíbo de fánlla hoi Bormar zalem hókumotoré bol dedde dec ókkolor hálote neili aibó de yíanoré Facebooke báfiyoré fáisala goijjé de fánlla hoi hóbor ókkolot lekédde yó asé. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.